Nous étions pour bien la reprise, Claire. Et Moëlan-sur-Mer. Ja. Mais meus ket jouj, hein. Chouch meus ne meken, et moi bet ur pot braz, en rio, me gavdin, et voilà kadergar var an douar, mais ni da poense ne oen ket petraoa en rio, hag ar vech e displega an liserioù gant va mam goz, et moi torret va faute. Neuze en Rio. Eri neuze ye dra en Rio, non? Hein? Mais la varette moi da Eri diga ça en Rio, mais... Non. Aoun nous bet je bet torret. Je mets du mat, patrie dans la varette, ça fait d'affaire conclue quand on peut dire ce qui mérite talou dégaz. Neuze neuze de Moëlan hag amañ yo ar yarik ven eus pot tre oure just abam. Allez, neuze. Ar yarik ven. Vaman e doa ur yarik ven, a zo fe leun a vioù melen. Alas, ul warn koz, a zanterrouez, a deiz, a nos. Barz ur bot spern drekañ an ti, a lani a guzas e fri. Pa deus ar yarik da c'hoari, e tolas e kaourous varni. A yaour da c'hoari d'ober friko, gant an ol lern a dro var dro. Mar o peus yer divoalit i, a no lezit ket da c'hoari, pa o treoure. Rugares. Hag e oa ye kadaouenou a begaftet